Hello viewers, apni khan sob ke salam di ase. Ami aji moi la bagan itu thamukol opor pra terrace pra hi moi kitchen garden kuri thakishe. Hoilebi ite tu moi niche nami loishe, itu iphale hi moi la kitchen garden kuri lobo koi kena pura arrange kuri kena rakhi ase. Itu khan sob sapha kuribo, sob sapha kura piche te ami lai sak aro beans itu khan dali lobo. Kile koile winter ahi ase, winter time te itu khan bishi bhal pai hoi, bishi bhal ke kuribo paribo itu karne, itu khan kuribole ase. Itu karne please keep on watching and please subscribe my channel. Ephale kuri lobo de. To thermocol bhitor te tu sob sapha kuri loise. Hajapke, hajapke. Kotha nokobi. Yes, yes. Yes, yes. Bola nai. Yes. Woo! Go, go, go. Show, show, show. Yes. So. Oh, itu marise de. Snake ka hai. Snake na. Itu ki koibo? Gui. Se gui. Zinda ase to ite lo. Bo. Zinda ase to. Bhalke mara nai naki? Etu simkuti etu dalibo. Etu beans ase. Beans norom wala tai la chamra bi khabole laga na. Wow. Eman sundor ulaise de moi laga bagan tu. Sabi na. Wala la la la. Wala bana nai etu he rakhibo. Oi, etu tu simkuti bi dali loise. Na me all done na. Wow. Eman sundor ulaise de moi laga bagan tu. Ha, etia tu bishi dukh kurise. Jai kena smoke pork thaka tu banai kena khai lobo. Last time half khai kena ase. Etu khan tu sob last year 2023 Christmas la mangso ase. To Christmas la mangso tu eman der rakhise. Ami eman der rakha la tu bishi pasand hoi. Etu khan sob pani gorom para olop jolai kena pani gorom para pura dhulai lobo. Ena hoina etu piche te banai lobo. Olop sharp kuri lobo. Okay, etu ase. Pani gorom. Smoke pork tu bishi moi la mota bishi pasand kore. Aro tai ekla nohoi, ami bi bishi pasand kore. Etu khan ase, sabi color change hoi ase na. Agote buka thakishe, etia toh olop, ki koi, olop pani pani nishina na, olop enika hoishe na. Toh tate paka piche te aro color fully change hoi jabo. Kile koile eman der rakhishe na, etu karne tai la color pura change hoi jabo. Etu khan sob sapha kuri lobo. Almost bar bar dhulai loishe, fungus khan toh sob ulai loishe de. Hoishe, kati lobo. Eman sa kuri lobo. Tai la guti etu khan na sob enika ulai lobo. Pani bi dali dishe de. Pani olop bishi dalibo, enika hoina pakai thakibo. Nimok dali lobo. Mangso te tu nimok age te dalile bhal. Okay, mangso banai homoi te etu kuchu banai lobo. Kuchu alag ke na boil kuri lobo. Okay, kuchu tu bana shuru hoishe. Etu pata he kuchu logote dali. Etu ase. Okay, pata etu dali lobo, dhulai loishe. Kunba tu kati kena dali hoile bi moi tu nakati kena dalibo. Hoishe. Mehen hoishe de. Hawa bishi mara ase. Losun dali lobo. Moi mehen nokuri kena etu enika dala bishi pasand. Etu karne enika dali thake. Enika dali lobo. Oh, hawa bishi mara ase tu. Pani giri ase. Bahar te enika jui jolai kena thaka tu bhoi kha ase tu. Sob morom pra sabji tu banabole help kuribole dibi. Bon kuribo de. Almost hoi ase. Last piece adwa etu ase. Hoile bi aji karne tu kafi, kafi ase. Oh. Tatu pani kamte ase, jui bi bishi nabanabo. Aste para banai thakibo. Okay, nishina kuti. Aji tu etu dali lobo de. Mehen kuri lobo de. Oh, jui tu nabanabo bishi. Enika olop mane enika rakhi thakibo. Na, etu homoi te chutney banai lobo moi. Tel para bhijai kena rakhishe. Nimok dali lobo. Losun dali lobo chutney te. Dali lobo de. Hoishe, mehen kuri loishe. Etu boil kuri lobo de. Aru rukhibo napara hoishe de, khabole mon. Wow, sabi na. Olop hilai sabo de. Oh, oh la la. Etu mitha hoishe, etu tu sabji bi hoishe. Pumpkin dekhaishe, recipe bana tu. Kuchu la sabji. Etu bishi match hobo de. Bishi matching ase. Another interesting. Okay, etu ete dalibo bole, ete dali lobo. Wow. And bhal ke dhulai loise de. Etu ki koi moi najane, hoile bi olop gun thake. Etu la roots ase. Okay. Wow. Sabi. Now start de, start hobo de. Support kuri thakibi morom para.